uthethayo usuka eKraaifontein kunondumiso kaMsengana osetsomo ikhaya. Ndineminyaka andiyazi noba mingaphi ndisitya itreatment ye-high blood, ndisitya itreatment yenhliziyo, ndisitya itreatment yamathambo. Kwazovela into yoba ndi-diabetic. Ndihleli ndikule treatment ndisitya ezinto zoyi-4. Kodwa ndimane ndimcela uThixo ndithi makandiphungulele. Noko mazingabi ngaka iipilisi endizityayo. Ndithe apha ethubeni ndadibana nommelwane wam. Wathi ummelwane wam, yeyi kunenkonzo ayibukela eTV-ni kodwa naye sekhe waya ekaMpostolo uMutlala. Wandimema kwinkonzo ezawuba seKraaifontein, kwinkonzo ibiseKraaifontein. Ndiyile phaya, sangena inkonzo kwamnandi, ndayibona imisebenzi, ndababona abantu, yeyi bayakholelwa apha. Kodwa ndabe ndinento ethi ingase umpostoli akhe andibambe ngesandla. Kodwa akwenzekanga kanjalo, kuba ke kuyenzeka ngexesha le nto uyifunayo ingenzeki, kanti iza kwenzeka ngenye indlela. Ndithe siphaya eKraaifontein, umpostolo wathi abantu abazawufuna ukuya kwi-judgment night mabadibane nosisi. Kwabe kulaa judgment night yayingoLwesihlanu, ndabe ndizawuya ekliniki kwi-appointment yam ngoLwesine weveki ezayo. NgoLwesine ndaya kwi-appointment yam. Xa ndifika phaya, ugqirha into yokuqala aye wayithetha kum wathi, namhlanje no more injection. Besendizihlaba iipilisi. Wathi usukela namhlanje ungaphinde uyihlabe inaliti, uzukuyiyeka inaliti. Ndikunika iveki ezintathu uphantsi kwale nto uba ndithe yiyeka inaliti. Uzawuphinda ubuye, wandinika idate yobuya ku-October. Ze ndiphinde ndiye awujonga uba after ndiyisukile kwinaliti ndikhowupha njani. Ndabuya ndayeka inaliti, andikayihlabi inaliti ever since kwalo Lwesine. Ndibe nexesha elide ndisokoliswa ngumbane ngu-Eskom. Eskom ndayibhatala ibhoksi yam ngoFebruwari, nge-15 kaFebruwari. Ndimane ndisiya kwEskom, athi Eskom ibhoksi uzayizisa, angayizisi. Ibhoksi uzayizisa, angayizisi. NgoLwesibini kule veki ufikile uEskom nebhoksi yam. Ndathi uyasebenza uThixo kaMutlala. Ndathi phambili, hlula bathakathi phambili.